mua o lo fa o ina le iso so na ale le fala de lave na tula mai la fio o ma le mali fala ali le na ma fo ai na ta pu le o ma le aso tasi ile aso lu se vai atu nei o na ma fo mai ina wa lu atu se sama lo le fio anga ile fa o lima ino na to lua o se tasi fa ya onga o le a onga tula na ngone nei ma le mali le famta ina ili se matai o le fio anga o se mta apa le ngona le mata bombuli ona o tau vale ai le ngo le fio anga ma o lo fo fo li fai pule e fai se la te fo tanga fa pitoa e se fai unha tala fengai mo le nei ta upu o lo so i tono le nei fa le lave ma le masina le nei o lo una ai e le tele fa la potonga i le te anti i le sawa i no tinanta mai tai i te tono a ino Samoa o se mta upu le ana to vale to tele le atunu i se ali ina i fai ni tala winga i se van o lo alu atu mo tamu fai ave fa ma no sin teneti i vai te lauta o lea ua e ina o na morianga o le fai o whaamtalanga tau whaasese o le nei tau lea e soa fai a li ua sa vainaya lea ua e ina o na morianga e lua o le fai o le whaamtalanga sese e pea o na whina wina atu le tua leo leo o ni whaamtalanga na whaapea o na whaalu e le nei a li dunga se tasi o televise whaasala lau sa moa nei le ana toa tele tangata na ngona le fefefe o na o le maa le ale o whaasala launga le ni tau lea lea mo tui nā tu leile lau ina le unga sa vainaya i le māsina o whepuari o le tausanga fau. O le amatanga vai ase leile ana tula i estina sa la vongu lunga whamsinonga mo lunga. E tali morianga i se lau ma le lua e pei ona moria i le tua leo leo. E tau ala atu se tangi a company ma whainga luenga i le niti nā. Mo whainga ina o le Central Corporate Services Limited. O le neimata aupa e kusa o tolo longa leo leo. E toi wala au ina longa i le longa le asa spulu iwa. O le masino me o le tausanga fau ona o lo te ina te maitaile nei morianga uma o whai a whaasanga i a te ia o nei morianga e au fia i le fast food o na morianga ngā oia o vea mtanga te whainga ruenga ma isi morianga e au fia i le whai o wha o mawango se se ma le fosi ina o saini i nei mwhai o mtala ina isi a ki tupe o lo tu lai mo i tamaitai o lo molia i le ali ilo ia i a afa masaino afa masanga maiko so na lule o le se tātou tālalo whanga soa tani nei a tau le manga o se ile ilonga i le whaamasinonga maua lunga i se mta o pole tangi a sui tupe nisa whaasanga le matanga lunga o leo leo mo le sila fia le au whaafonga o le nei mata upu na tula i mai tau sana lua afes kuru lima le ana tua ia i e visa leo ato leo leo mala au malosi ma so e ina lo na tino na whaonga i nga i hand puff e ala i maasang salonga o lo ia whaatau ina i la au whaasa ina o mali wana i lana sepe na whai e le māketi savalalo i le tau sama e peo tau e hunga. I le hunga na suesuenga e le anima li ana na maua e leo leo i le lātau suesuenga le ana māfua i lo ana whai e le tangi o misa o na ia tāua o tau vale a ilo tangata i le vainga le whai tau se lau o tangata nei ai i le māketi i le aso na suna i mai ai leo sfainga leo leo. I le mai au le leo sfainga na whai e sem tāu po le whamasinonga ma malo ai misa i lau o sao ato ato le tū sa ia fina wina o na le tau valea o na tangata ai le ai manila au pasaina na mau e le ana poloka le maketi e pei o na tuli mita ia e leo sfainga leo leo na whaia o le nei tangi o whatau tai e lumo lana fionga le whamsino hui Clarice Nelson ma o sa mai tai lo ia ia sewa mulisa rona Bonifacio o lo tu lai mo le sunga o misa e fina wina le nei mata upu i lumo le whamsino o maulunga o lo fo ina nei le aso sfulo le masino te sema le ale a matalia i se ilo ilonga i luma whamsino o maulunga e ale le tangi o fo maono titi mai atafua whaasanga le inu la kapia Samoa o le nei tangi ala fionga le mawhatasi o mafua mai o lo lona taitonga o le savani le yuli e tusawa i ainga o lana koni parate sa whapea na sailia i le tau sawa mawai le e whato a whamaya i le tau sama fo ua fisku iwa pei ta e le lua masino mawai le anu whaaleaunga ina e le yuli le koni parate a fui mono ma toi whaasala lau ina i doa le nei avanoa o le whaia onga uli o le mangu Samoa taitoa fisku lima sa te tarsanga fo mono le avanoa lava le nei ina u toi whaasala lau ina pei tai e le whaamanu e ina ma i lona talitonunga e leo whetaui ia mafua anga e pēam tui nāti ateia e le yuli o mafua ai o na whaaleaunga ina lana pon parate o le lau te lenga le nemu ta aupo le ai loa tino i se aso e amatalia i le ilonga i le masina fau.
o whamania mai le mo lia le o sali o se ali sa mo o mau Brisbane o no tua inga ilona sua ilona tau ai o ni ulu pua se isulo pa peani fua mo a ile fionga le li pali ni o sa mo sila e pasa ilene maria na ngoi au whaia sana la unga i Brisbane ile te sala alua iwa o whainga malanga alwa alele Samoa e Samoa Airways yana malanga tu sao mai Samoa e Brisbane o le nini ta au pua lau ni vilua i so tele ilunga o penga tfailangi ina wali patia mai e nisi sa au le nei wha atsinga ta ua ia le o ato nei tau vele asto alua ma wha atino nei ngai o inga a o lo whaile la anga ala fionga i pale nia i le aso o le nei ali e wha apea fast food tasi tau sanga le matua ma o lo fuafua e tu la i luma le whaamisinonga i le aso sfuno le masina o te sema e tali molianga o le wha atupu bebesi ino fuanga whaitele ma tātou tala mulia o tā whia pei lalo wa inga leo ia se ali tala ho e lusu whātou sanga le matua leo lo tua i ai no na whao ina le maliu nea li istolua i le whai unga le vai aso se vai atu nei na tā ua se tasi o leo si li ai tātou tala whao le whapea o le nei ali isa whawhainga luenga ina se tasi o li o maliu pei tā ina mo muli ane lea di lea o lona totongi o tapa lea li ina awatuina o ia whawhainga luenga i se tasi o whaatoanga i le whanga, ai te tongi ini lao ni ngai whampia. O le mafuanga lea na whaadia leo, na whaao se fia leo to ita i tau lea, ma i whaonga ina i leo se anga ese, e whao ai leo ti tau lea nei. O te maane o mani liwe whaape, o le skuli iwa tau sanga, le ista mama i leo rumenga uta, ma lufi, whaapea mani usila, ato ai mani toa lua luna file, e whaaskul lua tau sanga, mai sa vai i le whanga, ma leo rumenga uta. E whaapeli po te leo, te male nei e o nus kulu iwa tau sanga le matua. Pato a malanga mai e te whao sa mua nei, le pōlava lea. Ai wawe au maliu le nei whaare lave. Ma e leo i lua te ave ni sila lang silo maliu. Pe whaatau tai e sa mua nei. Ona koe sa unga, pe ama e a. Ia ta au tonga whaapitoa leo. Leo lo fuafua ina, mo tino mali liu nei e lua. O le vai o se fōu e whato a walau ina ina mta abu whaasanga le nei tau lea. E tali ai ona mori anga e lua. O le whasi o tangata whaamuimuina. Ia, Mr. Lango ma whawhunga anga lea te nuhu ia o tātou i potina o tātou i tātou i leo fiafi. Ia, te on tuina a te oa, lava ne lofa sila fio o tātou a te nuhu. I nisi whai o mea o tupu sa mone. Tai rawa hairi ila leo, ia leo wa whaafonga le tātou tunu i tātou newsna pe o na whaen mai tu mai tai, ia o tātou suina o tātou Samoa Rachel Abe, o tātou Samoa TV Talasi Samoa, ia la toe awina mai whaaponga o tātou newsna le aso tai au, i teipi la wale tasi i tātou nula wale lima i le aso tai, o teipi nei, ia hairi, ia pe ni se te fia ua whaanga, e ni ua whaanga, ia atati li whamamai, monisi whai sto ainga i nei nusia, pena whai ia langi ato. Ia, Mr. Lango wanu whanoanga i ele ai o te iloa na e whaafonga mai tō tele o nei o ainga ia mese o ho, ia mamuri te lea tolo whaanga, ia whamandia lea tua ia o tō fuanga, ia o te iloa, ia te mosta poponga tātou tātou lea whaatai au, ia e montenine, ia lo patele atu lava i le tātou ala leo, whaasoi fua ia. Ia, whaasoi fua.